Tripura government sao nesha mukto rajyo khainani hinwi, phiyaba salbrumno choya phekjak manwi tei kwbangma drugs rok manjagwi tongmani. Amo bahai khe par wngwi phai, bahai khe sok phai, bahai khe romjagwi tong, tei o romjaknairokno bomo hai khe borokno majra rwjak, bo section twi khe borokno case khlaijak, abo sumung kasajak tabuk lukurokni bisingtwi. Tamoni bagwi hinkhe sidi mochomsa romkha hinkhe no bono alongo dao, phiyaba drugs hai manwi kwbangma packet packet manjakmani yagulo phano borokni bagwi bo majra eba khe ba bwswk jora tei borokno alongo tonwijak, abo tabuk phano srai srai wngya. Aboni bagwino kobornani bo khak tabuk Tripura o tongnai kwbangma lukurok o drugs rokni bisingtwi khe. Bomo hai uansukmung uansugwi tong tabuk Tripura government rok, abono tabuk kwbangma question achai tongo. Hero.